Bonjour, je suis ravi de vous retrouver pour un nouveau numéro de Hit Story. Une fois n'est pas coutume, on va s'intéresser aujourd'hui à une reprise. Un morceau qui a été sublimé par le grand Joe Cocker en 1987, Unchain My Heart. Ce titre, qui laisse pleinement la puissance de sa voix s'exprimer, marquera profondément sa carrière. L'immense chanteur britannique, icône rock depuis sa fameuse reprise des Beatles à Woodstock, jouit d'une seconde partie de carrière prospère dans les années 80, comme avec ce tube puissant Unchain My Heart. Une voix éraillée et tout le luxe d'une production pop-rock soyeuse et ample, Joe Cocker est dans le vrai et nous ravit avec cette chanson. Il parvient bien à faire entendre le combat intime d'un cœur qui veut s'affranchir de la dictature de l'amour. À l'origine, Unchain My Heart a été écrite par un quasi-inconnu, l'américain Bobby Sharp, et a été enregistrée et popularisée en 1961 par Ray Charles. Aux États-Unis, la chanson se hisse alors en sixième place du Billboard et en première place des singles R&B. Elle sera beaucoup interprétée ensuite, notamment par Trini Lopez en 1963. Et elle est reprise, donc 26 ans plus tard, par Joe Cocker, qui s'en empare avec talent. Une version qui est aussi un hommage, puisque le chanteur anglais n'a jamais caché son admiration pour Ray Charles, sa principale influence. Entouré de quelques musiciens de la catégorie méga pointure, Joe Cocker est dans la place. C'est l'une des plus belles versions de ce standard de la soul et du R&B réunis. Une version péchue, puissante, unique et servie comme il se doit par cet artiste à l'allure et à la voix aussi abîmée que l'histoire de sa vie. Unchain My Heart devient rapidement un succès dans les charts mondiaux et porte l'album du même nom, sorti en 1987. En France, il fallait donc que ce soit, encore une fois, un vieux de la vieille qui vienne secouer notre top 50, trop bien installé au chaud entre les tubes gentillets du moment. Au printemps 1988, la génération Petit Clou découvre Joe Cocker et se l'approprie. La légende du blues originaire de Sheffield devient un habitué, un incontournable du classement. Pour l'anecdote, le parcours de la chanson continue avec parmi les dernières reprises celle du célèbre Dr House, Hugh Laurie, qui n'est pas parvenu à faire de l'ombre à la version de 1987.